Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, day basa ti Lucas Kapitulo 11, versikulo 3. Ited mo kada kami titaraon amasapol mi iti inaldaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Bagay, gimatang ka manan iti kinaban nga Eric. Wen alakay, inggatang ko amin, jesweldo ta. Naganupay laang ti Eric dita kamaring. Gimatang ka manan. Ay na, nasaysaya at no ano ti leban tayo amakan. Gatang ka agatang. Nagadupay laang ti Eric, asaan pa'y ana ipakiskis. Bayan naklata ka din lakay, diyak kayat nga agbisin tayo. Di mo ka di kayat, anawadwad di kanan tayo? Nanggatangam ngay kadagita. Apit datel madayta. Umot-utang iti pag-tuition ni Junior na. Kat nakita nga ado ti Eric da. Oh, ginatang kon tapno saanin nga umutang. Kat manungay ti pinanggatang mo. Di kalakaan apresyo Okay lata dayta ka ni Telma at kasapulan dati kwarta. Ay, di kalamaas yan iti kapsat mo. Balo lang arudan. Gundawayang pailaang ti kinarigat ti panagbiagda. Oh, at iti pagbayad mo iti tuition mo. Kurang payda ito'y nanang. Kunakin ni Auntie Mir na anayonan na bayad ti Eric. Ngam di namot kayat. Ore agpakpakaasi ak. Di namot latta kayat. Sana bali nanang. Makisarita klangan iti pagadalan mi. Ala, ano sampay lang ang day tanak ko. Imbag to numaawat ko di pension day di tatang mo. O nanang, ipaunak pay lang day to intedyo. Sige, tagi na naak pay lang man, tani. Nabanuga ka nagapoy di taltalon. Daddy, napunno man ang timakan dito yung ref. Awan pa'y kitin paglugaran dagiti daddo maagrino, serimi ka ni mami. Kasta nga rod ni mamim. Gatang-agatang itimakan. Ay, ala, nagbuotin dagiti tinapay kan cake. Manungaminin abulan na dito yung ref. Ala, ikatamon dagita at dabuot na. Gatang-agatang ni mami timakmakan. Saan mat nga rod may bibos? Anyati ikatan nyo? Dagiti nagbuot amakan dito yung ref. Nagkuna nga ikatan nyo dagita. Ha? Ala ni mami, nagbuot dan ditoy. Awan mat ngamin mangmangan. Bayan nyo laang dita. Anya nagbuot asa asawin nyo. Mabalin pa'y akanan dagita. Sapay gatang kaagatang. Napunun ti ref iti makmakan. Ipadawat tayo langan ka dagiti kaaroba dagiti dadduma. Tapno maksayan ti karga da ito yung ref, mami. Ha? Saan nyo sagsagidan dagita? Bayan nyo laang dita. Nanang, agbolontirak dito'y lugar tayo. Tumulong kami kano inton adda sumangbay abagyo. Wenno adda mapasamak adidigra. Ay katmayat day anak ko. Ngam kasanungay ti panagadal mo. Sabado kan Domingo laang mati training mi. Palubusan na kadi. Apay kit tinasaan. No kayat mo lakit di nga aramiden day ta. Wen kayat ko launay nanang. Kan saan lakit di ama apektaran ti panagadal mo. Saan ko akontraan day ta nga aramidam. Junior, sumurot ka kadi kada kami itong Sabado? Sa dino ti papanan nyo? Agpipiknik tayo iti resort. Sumurot ka? Ay, adda training mi. Sana ka makaumay. Training? Para iti anya dayta at training? May sako na volunteer dito'y lugar tayo. Tumulong kami no kastangad na bagyo. Ay, mayat sa dayta Kayat kumati sumali. Pinalubusan nak ni nanang. Palubusan na kakadimat ni mamim? Ay, wala niya. Ibagakpay kan kwa na. Sapay ko matapalubusan na. Pinalubusa ko ni Nanet ang makipiknik inton Sabado, bakit? Mami, volunteer ni Junior dito lugar tayo. Kaya't kumati ag volunteer. Palubusan na ka di? Volunteer? Kaya't naasawan day ta. Awan bayad na. Awan volunteer nga ron. Ay, saan ka amapan ag-volunteer dita, Nanet? Sayang laang ti bannog kan oras mo dita. Saan ka mo ta mabayadan?
Mayat at training da ito'y para kada kami kada junior. Ay, saan ka amapan ko, nak? Palubusam kit din ta anak mo. Adu ti masursuro na iti panag-volunteer na. Adulamin. Ay, di nakman surwan. Nukunak, saan amapan ni Nanet? Saan amapan? Nalawag! Nagadumot ang tibunga dagito'y natang. Wan manang, imbag lang at daila ko kapag bayad ni Junior ijay eskwelaan. Pangilakwam ngay. Ijay palengke wano di tabaying station. Apay ayada yung pay laang. Agpliti ka pa'y amapan. Ilakom kanyakon. Kayat mo agatangan? Gatangag amin. Iso aburasa mon. Agsarita tanto, iti presyo na. Amumat ang kasapulak ti kwarta ita, tagis eskwela ni Junior. Ay na, pagsardengam ngaminan, taison ti agtalon ka nagbangkag. Iso pala paggasgastosam. At damat ngamin arapaap ni Junior, manang. Arapaap? Kat no nag-volunteer ka no? Dahita ka di arapaap na? Agis eskwela pa'y laang mat ngamin. Ay na, pagrigrigatam laang a paggasgastosan. Pagsardengam kit din, tapno tumulong kan ka. Kaasi ka mat, may saka pa'y mat ngarod abalo. Apay dagitaan nagaduan natang bakat. Adda ka manin adamag-adamagan. Ilakok dagitoy. Ginatang mo manen kani ading mo atelma. Tinawarak sakto ilako itinangina. Triple ati kanan siyak o dinagmayat. Di ka lamaasyan iti kabsat mo. Balo lang aruden. Os-osarak laang day ti panunot ko. Saan akaskan ka day tala asim ti pampanunotem. Agbiag ka kadi ita apanawan no saan ka nga agnegosyo? Wen, ngamluklukwa mat ti padam a tao. Kas ita, mismo akabsat mo, biktimaan, imbis ko maatulungam, tapno makalungaw damat iti rigat. Manang Mirna, nalakom ka din dagiti natang. Nalakok amin. Ngam naglaka ti pinanggatang da di tabaying station. Iso abasit mo ti naglakwak. Limagasot ti kukwam. Limagasot lang? Ay, kurang pa ya pagbayad ni Junior ija eskwelaan da. Nalaka nga rod tinatang ita. Ano samda ita? Kasanungatan ti pagbayad ko kadagiti nagburas. Ay, masyanakan ka ading ko. Kasanuntungatan inton sumaruno a panagmumula. Pangalaak nga tayo ti pagpuunak. Ay, narigat da ita. Matulungan na ka di manang. Pautangan na kun Imbagkan ka, tasaan mo nga interesan tagkabsat tamang. Iso nga ron nga ibagbagakan ka nga ilakom kanyakon day tadaga. Kasano kami nga aginangay no ilakokan ka. Kakaiso na atawid ko day ito'y kadagiti naganak ka. Ala, panunutom analaing ti imbagakan ka. Nay, bakit? Itay ka pa'y abalikid. Saan ka makaturog? Pampanunutek nga rod, no anya ti aramiden ta ije daga ni Telma, no ilako na kanyak. Gatangam ti dagada? Isuti imbaga ka ni Telma. Total, marigatan mo't laeng. Tawarak to. Ilako nanto kanyak itinalaka. An-anwam ngay ti daga. Di munto pa'y mapasyar jay daga atawid mo di ta abagatan. Karuruutan. Mayat nga investment ti daga lakay. Panunutem no kasano nga agbyag da Telma kan Junior. No gatangam man ang tinalaka day ta dagada. Day talamang gun-gundaway ti ammong nga aramiden iti kabsat mo. Nini. Sus, nagpigsamutan nga angin daytan. Ay, itsun sa dayta jay bagbagada a super typhoon. Sus, agbagyon sa ngagpayso, makapadanag. Ay, anyan ti mapaspasamag lakay. Sumrak matan ti danom dito'y salas. Saan tayo mat amalaylayos asigod? Italaang manin ang mapasamak ti kastoy. Ay. Lagi! Nalayusan di ka marin! Anya? Ay nalakay. Nagiti iri ka nakadulin ijay. Mabasatan Ay, umadadun ti danom dito unong ti balay. Ala, tulungan dak ang mangingato kadagiti gamit. Wandagi! Lakay. Kasano dagiti iduldulin tanga irik. Sana mabalin na baybayan dagi jay.
Nasaya at unay tamay saka kadagiti nag-volunteer, Junior. Adu ti matulungan tayo a biktima ti layos. Wen sir, maragsakan akmet at tumulong. Adda naawat kong hawag. Adu kano a pamilya ti nalayos di takadakkelan a subdivision dito'y lugar tayo. Ha? Ijay ti ayan da antik, sir. At dagayam kabagyam dita. Ket no babak nang dagiti agnana dita. Mapan ko tulungan ida, sir. Ala, agturong ti grupo ijay abanta. Umay ka, sumurot ka kada kami. Tapno matulungan tayo daan team. Daddy, Mami, nagpita ni Mato ti Danom. Barang adda sumangkot a rescue. Lakay, dagiti irik ang ginatang ko. Nayanod dahan. Ay, di mo kunaan alanguyam ijay. Nagunag ti Danom. Sayang dagiti irik, Lakay. Nayanod pa yung dagiti appliances tayo, Mami. Awanin ti ref kan TV. Tinapatay. Kat agkakadwa tayo. Kan saan tayo amaan ano? Ha? Ada sumangpat a rescue. Tulungan na kami! Ada kami ditoy! Ha? Ninsamot Junior akasimsim mo ti may saka dagiti rescue. Ni Junior nga agpaiso. Umay da kayo tulungan, auntie. Agyaman kami kan ka, Junior. Agyaman kami kan ka, Junior. Insalakan mo ti biyag mi, kadagiti naganak ko. Inaramid ko lang ti rumbang, Nanet. Imbag man, tanalagip na kami. Nadakamat nga minti head mi. Analayos da ito'y subdivision nga ayan nyo, Uncle. Ay na, aglaplapusanan ti panagyaman mi kan ka, Junior. Mayat tirik na ti tumulong iti pada at tahaw, Uncle. Nang runa no kabagyam ti tinulungam. Lakay, nayanod amin dagiti kinaban nga iri ka ginatgatang ko. Sayang. Anyang harod ngay. Tinapatag. Saan tayo anayanod? Sayang ti pinanggatang ko kadagichay. Bakit? Biyag ti kapatgan. Saan adag iti material abanag? Ayan ni Junior at imulong kada tayo. Mapandapay ka no tumulong kadag iti daduma pa'y a pamilya analayos. Ay na. Nagsaya at lakid din ti panunot na dayta ka anakam. Bakat? Apay na ibagab dayta. Nasinaw ti panagpampanunot na. Kita man, impangpangruna na tayo at tinulungan. Itilaksid ti kinaagom mo kadakwada. Siyak? Naagomak? Amin matagundaway. Day talabagim ti pampanunutam. Day talag ganansya ti amom. Lakay, kadwaon nakintun bigat. Mapanta kasarita ni Telma. Ikak iti pagpuunan na. Kantulungak ni Junior iti panagadal na. Ay naanak ko, nagdandanagakan ka. Ta saan ka mat anagaw-awi din, kabayatan ti kaad at ti bagyo. Nagmayat ti tumulong, nanang. Nagado ti tinulungan mi. Uray daan ti Mirna. Tinulungan mi ida. Apay, naan-ano daan tim? Nalayos ti subdivision nga ayanda. Amin a residente ijay subdivision. Impanaw mi ida ijay. Saan mat amalay layos da ijay lugar da? Wen nga rod, nanang. Uray da kami kat nasdaaw kami. Sana bale, tada kayo anang tulong kadakwada, anak ko. Nanang, mayat gayam ti ag-volunteer. Ay na, imbaglakit din tanangato da iti balay, kat saan analayos. Nalaing ngamin day di tatang anang ipatakder iti balay tayo. Wan nga rod, anak ko, kat dagiti mula anatang, ginatang mat ni Antim Amir na, kastamot ten di irik. Nayanod amin dagiti irik a ginatang ni Antimirna. Anya, ay nagsayangan. Awan sapay na bating appliances da. Saan abale tamasukatan amin dagita. Tinapatagkat na isalbar ti biagdaan ti manak ko. Nanang, mabisina kon. Adda ka din naluto amakan? Adda nawadwad amakan di ta kusina. Saan ta mabisina nanak ko. Uray adda dumteng abagyo. Ne, adda ka manin gayam diti bangkagyo. Wen amanang, tagpamula ak manen iti mabiit. Iso nga imayak, tao may kaikan iti pagpunam.
tapno makamula ka manen. Awan ibayad ko manang. Kunak, umay ka ikan. Kahit nasawen, saan mo nabayadan? Kurang pa'y daytoy no ar-arigan, ta tinulungan na kami ni Junior. Aywan, nalayos kayo kanugayang manang. Ay, awan apulos na bati kadagiti indulin ko nga Eric. Sayang dagitay. Ingam sana bali. Ti importante, nakaradkad kami asa nga pamilya. Pudno dayta manang. Dayta ti kapatgan. Iso at tulungan kamot ita, ading ko. Ay na, agyaman ako na'y manang. Pakawanin na ko ma, kadagiti kalabos. Tanagbalinak nga agom. Kaya't ko atagi ko ang amin. Ngam saan gayam anasayat, dayta panunot. Pakawanin na ko ma, ading ko. Ag-volunteer ka matakas kanya? Wan Junior, pinalubusan na ko ni Mami. Nasayat no kasta. Naragsak ta ag-volunteer nanit. Isurong kanyak tinaskan nga ramida ka. Wen, di ka madanagan. Kan may sa, adamat training. Iso analakalaeng. Imbag man ta pinalubusan na ka ni Auntie Mirna. Nakita na ngamin anasaya at ipanag-volunteer. Wanya, dagasan ka nga rod inton Sabado ije balayo. Wan anya ka di nga oras, tagpaituludtan ka ni Daddy. No dakas ti panunot mo, awan nasaya at apagbanagam. Agaramid ka it kinaimbag, tapno bendisyonan na ka ti Diyos. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Isurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgil Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.